narigati biyak. Ti masa akurang madadagiti agdeng-deng ti bulsa nga nalaglag. Proyekto akas la balituk ngem naglading iti ti papel. Ti pondo na warwaras na pukawiti under da table. Nga napigsa ti impluensya ti kwarta. Aya po sa dino ti hustisya nga kunada. No tinapudno ak sa gabati. Naimbagak talina editi kadena. Ada tirik na nga napaiti ti unek ti daga. Ti korupsyon nagtaytayam nga buwaya. Rabas ti korupsyon iti pagilian. Saan na mawatan no apay kasta ti kasasa ti gobyerno ken panagaramid da. Akar kararat ti umili ngem kasla tuleng daga puti kwarta ti aramida. Kasaksal sa limet-met saan nga agsarde. Iti saladagi buwaya ha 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 buese. Dagiti opisyal na kabarong nakangise iti kamera. Ngem iti likuda nagpirma iti kontrata asaan na para iti masa. Di eskwela akurang, ospital akulang ti agas. Ngema dati mansyon nga rumang ainap no ti kinabak na nga narigat nga maawat. Ngem saan nga aktal na ti tao iti kinaulbo. Agring dagiti boses sakay kaysa iti panagtuto. No akay kaysa adanam na maabumanggo. Tipud no agbaligi ti kinapud no timang salak ni bitili amapa. Rabas ti korupsyon iti pagilian. Saan na mawatan no apay kasta ti kasasa ti gobyerno ken panagaramid na. Akar kararat ti umili ngem kasla tuleng daga puti kwarta ti aramida. Kasaksal sa limet-met saan nga agsarde. Saladagi buwaya ha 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 bueset. Idi ay Pilipinas adalat na tinamnama. No ti umili agriing aktalina eti kinapudno ken kinaimbagada duma. Korupsyon mapuka